Lai. Gue ngomong cucu nih, Lai. Sini sini. Udah. Udah. Apa aja pakai nangis? Mengapa? Lu takut nggak, Jili? Kayak nangis. Li, cucu gue takut nggak tuh negeri sawan, Li. Udah apa udah nangis kaget. Mungkin dilihat bukan nasi jelai kali. Apa penunggu pohon jengkol gimana, Li? Tuh, Li. Bangun dulu, bangun dulu, bangun dulu. Oke, bangun dulu, bangun dulu. Bangun dulu. Ah. Jadi hari ini kita rencana gue mau ngajak lu nih. Mana? Ngerebus singkong. Ngerebus singkong apa? Ah, ini apa? Rebus singkong tembaga apa namanya? Bah, tembaga. Apa? Ngerebus singkong mentega. Mentega. Ya, tembaga. Mentega. Mentaga mu tembaga mah jadi keras amat sih. Iya sih yang keras. Rencananya kan itu tukang singkong dekat rumah lo. Iya. Lo juga kan gua denger-dengar punya pohon singkong juga depan rumah tuh banyak bener. Iya. Itu alhamdulillah, Li, gue bersyukur banget punya teman segitu banyaknya, lu rajin bercocok tanam. Iya, ya, kalau itu punya lu, Li, singkong depan rumah. Yang ada yang 2 petak? Iya. 2 petak? Iya, punya lu ya. Alhamdulillah, gue girang banget denger, Li. Alhamdulillah, gue salut sama lu. Walaupun kehidupan lu seorang seniman, tapi di luar sono lu bertani itu gue acungkan jempol 4 sama jempol kaki 2. Ya iyalah, jadi banyak amat. Ya makanya gua mah tangan gua begini juga jadi biasa jadi pilot ini makanya nih. Pilot apa Jadi, sih? iya, jadi agak kapalan. Ya. Pilot kapalan. Kapalan lu gak biasa megang raster maco lo. Iya, makanya kalau gua salaman sama biduan ini udah kayak parudan. Iya. Lu jangan salaman sama biduan. Iya. Lu salaman sama tukang son. Iya. Ya udah kalau gitu kita mau belanja dulu, mau beli singkong. Iya. Nanti langsung kita rebus, kita kukus sembari ngopi. Sembari ngopi. Oke dah. Oke. Oke. Oke, di Oci tuh buru-buru. Lu udah siap motor lu mana motor lu? Gua motor yang mahal. Ya. Ah, Hilang. iya. Jangan disorot. Jangan disorot motor, Motor. jangan disorot motor ya. Udah gitu-gitu gua tahu nih. Ini kayaknya panjer dangdut 3 hari. 3 bulan yang lalu nih. Berapa panggung nih? Jangan disorot, jangan disorot. Ya, ilah, ilah. Ngapa ini? Ay, punya siapa, ay? Motor siapa, ay? Ay, motor Kong Jelai. Oke dah. Ya, ya. Oke dah. Yuk, ikuti terus di Ocet Ubur-Ubur. Iya. Emang begitu nih. Sahab, lu ngomong lu belum mandi ya? Lah, emang. Ini kita bikin singkong mentega, kita kukus, kita rebus. Tapi di kampung kita kalau nggak salah orang yang nggak boleh dagang tape keras ya? Iya. Nggak boleh ya? Tapi nggak boleh keras. Oh gitu. Iya. Tape di kampung kita nggak boleh keras. Nggak boleh keras. Nah, dilarang keras. Oh, dilarang keras. Iya. Nah, ini Bapak Nah, ini. RW. Tuh, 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 RW tuh. RW lagi gado-gado. Ngapain? Ayo udah beli dah. Siap, udah siap. Oke. Main hang, Pak Haji. Oh ini. Tuh. Wah, wah kedatangan artis. Mantep banget, euy. Jos belum deh. Wah, Jadi ini ada pisang, ada pisang itu. Pisang uli. Ambon. Uli Ambon. Ambon. Ada uli ada Ambon. Oh, gantung ya, ilah, ilah, aku mah jangan Jelai. gantung dong, Pak. Nih, Ini kita tanduk. ada Oh, iya si Oke. tanduk tuh. Ada tanduk juga rupanya. Ini yang dagang bidadari dari Iya. Bidadari. Cukup yang ganteng, ya ilah, Iya, ini Mak. datangin ya ilah biar laris. Ini ngomong-ngomong. Ngomong. Ngomong. Ngomong, ngomong. Iya, iya. Ini ngomong ini dagang dari tahun berapa? Tanya, tanya. Tahun berapa? Tanya, tanya, tanya. Berapa? Dari tahun 45. Ya, lagi penjajahan. Iya, kali mah. Ya. Iya, kali. Kita mau po. Ini apa aja lah? Kita boleh nih ya. Boleh, Ada ya? boleh. Ini Ubi. ini ubi, ini sama campur ini Oke, ubi ubi ini. dah. Ubi merah sama ubi. Ya, setengah on deh, setengah on. Nih, Po, ubi apa? Ubi putih sama ubi merah sama singkong. Oh, itu Sekilo kali ya. Ya, ungu. Oke, sekilo deh ya. Kilo campur. Sama ini sama singkong itu, Po, berkukus sama hari ini. Singkong sekilo. Itu sekalian. Gimana, Li? Ini sekilo. Sekilo. Nah, singkong kilo. Sekilo. Nggak banyak amat kilo, Pak. Emang nggak apa-apa hari. Ntar rencananya. Itu mah. Kalau enak gitu nih, ya orangnya kita beli. Ah. Ya kalau enak orangnya kita beli. Pokoknya mau jos baik dah. Ya ini mau bukan Ini kita beli. bukan apa-apa nih kalau yang tukang kita beli bukan apa, Li. Nah, Gua ngeliat muka juga udah pahit. Buset. Dah. Belum tahu ya udah jos banget juga. Mana kalau tukangnya mau makannya banyak. Nah, iya. Ini gua rasa dagang segini banyak ya kalau kagak habis yang mau demo nih makanin. Bisa. Rame 7 hari udah berapa dapat kalau rame? Kalau rame 750. Kalau lagi rame 50.000. Kalau lagi rame, Kalau lagi rame. kalau lagi sepi Kalau lagi 1,5 juta. Itu dagang. Udah balik. Iya. Itu dagang apa nggarong? Gila. Cuma kan kadang-kadang motor udah dijual, kalau nggak jual digade. Iya kalau lagi sepi mah. Itu jadi berapa kok? Jadi berapa itu? Ini 8.000 sama 5.000 jadi 13.000. Jadi mahal amat sih. 13.000. Ya udah saya bayar 20 dah. Iya. Iya banyak. Oke dah kalau gitu. Kita mau kukus dulu ini, kita siap-siapin dulu. Ya. Jadi teman dan sahabat, tadi kita dari rumahnya Bang Ocit di Saung. Iya. Itu namanya Saung Awet Rajet. Awet rajet. Jadi kalau di Saung gua tuh begitu sampai di sono umur kita kan 50 tahun tuh. Nah, begitu keluar dari saung gua Kita jadi 25. 150. Jadi alhamdulillah hari ini sesuai dengan janji kita di Ocit Ubur-Ubur saya mau di teh teh ya. Apa namanya? Di teh tehin. Ah, iya, maksudnya ngeteh. Ngeteh, kita ngeteh. Ini teh lain daripada yang lain, teh tubruk. Tuh, kita tuh nih, ngeteh. Ya, tuh, ini kop. Ini air udah air. Wah, lah ini air baru nggelotok pisan. Hah? Baru nggelotok. Buset. Heeh. Udah nabun bini lo. Ya udah yang tadi yang kita anu udah matang belum? Singkong udah matang belum? Wah, lah. Ma, ma. Mah artinya mah perih kembung. Ya, beri kebetulan ini sakit mama ya. Makanya. Mana orangnya mana? Neng, neng. Ini orang nanya loh. Berasli ini Ini orang kudu kelihatan, kudu Kelihatan dulu, kelihatan, jangan kelihatan kelihatan di tangannya. ubur. Ya, Masih kagak ngapa-ngapa. Emang ini mah lu bener-bener Iya. maluan bener dah. Iya. Jadi teman dan sahabat, neng, neng, bentar neng, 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 nggak ngapa-ngapa, bentaran begini. Wah, itu udah kelihatan. Jadi Gitu dah. teman dan sahabat itu bininya Bang Jeli. Udah kayak lindung, nonton, nongol. Neng, sini bentar neng. Duduk ke sini, bentar duduk sini. Duduk bentaran. Nah, gue makasih banyak nih, lu udah ngukusin singkong tuh aja tuh ubur-ubur. Biasanya emang senangnya makan-makan begini neng, ini makan-makan alami neng. Ya, ini makanan kampung. Makanan kampung. Oke deh kalau Tehnya kita pakai teh tubruk. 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 Oh, berarti kalau apa kita ngeteh kita langsung ditubruk gitu. Ya, tanggung-tanggung bini lu. Iya. Neng, lu ngomong-ngomong udah berumah tangga udah berapa lama neng? Sama ini sama apa pangeran cinta lu? Iya. Pangeran cinta lu, pangeran cinta, Fred. Ya. Coba bentar lu, gua kerja banyak lu dah. Iya, kebanyakan. Oh, Nah, teh tubruk mah. oh, Ini namanya teh tubruk. teh tubruk. Jadi memang teh yang alami di dulu kalau ibu denger-denger kok teh tubruk ini nggak pakai digiling, digarang. Digaram biar wangi, biar lebih wangi. Gitu. Air masih panas, ubinya panas tuh. Ubinya panas sampai masih ngebul. Masih ngebul tuh. Asli. Ini mah Bulbul Ependi, bulbul Ependi, singkongnya ngebul-ngebul, minumnya minum teh. Nggak semedet amat lagu ya. Iya, itu Kita makanya. nyanyinya nggak semedet, kita nyanyinya. Iya. Ini Kayaknya Jadi- kebanyakan udah. jadi rangsap amat ini. Nggak jadi masalah. Jadi Iya. ini teman dan sahabat emang jarang banget teh begini. Ini khasiatnya tau gak? Nggak bikin teh yang begini. Ini kalau kita lagi kurang bertenaga, Iya. ya, lagi banyak utang, atau memang listrik mau diputus, bocah belum bayaran. Iya. Ini kita minum teh ini begitu. Iya, minum aja. Oh, nanti itu kagak diputus. Kagak, tetep aja putus-putus juga, siapa mau bayar kok bukan dewek-dewek. Neng, ini ngomong-ngomong lu bisa amat ngerebusin nih ngukusin, Neng. Hah? Ya orang ngebus di mana-mana gua orang ngebus mah ngukus ya. Kagak, biasanya kalau yang ngerebusnya tibang seniat-niat artinya lagi lagi agak bagus mah. Ini bisa magel. Magel. Makan ubi magel, singkong magel, akhirnya Ya, kelakuan lu gak? Magel juga. Magel juga. Bisa juga begitu, bisa juga kentut bau nih. Oh, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kalau singkong ada ubinya nih. Ini ada ubi ungu nih, ubi ungunya ada. Ini ubi putih. Oh. Eh, ngomong-ngomong, Neng. Nih, Ah. lu kan yang masak. Lu nyobain juga udah, makan aja cuek aja. Udah makan tadi. Ya ambil aja lagi sini makan ubi ungu, singkong. Ini singkongnya singkong anu loh. Ini teman sahabat, ini singkongnya singkong mentega. Makanya agak bulan. Sungguh mentega, mentega, Nah. mentega, mentega. Oh. Teganya, teganya, Oh. teganya. Bukan mentega ya? Lemak. Panas. Panas, panas. Panas. Ah. Asik, anu panas, asik. Asik nih. Asik, Ini Am. bukannya kerasa nih, mesti ngebul tuh. Neng, gue cerita sama lo nih. Dulu nih, laki lu nih teman gue masih kecil, masih puyak nih si Jelai. Itu ngomong-ngomong, emang lu kagak ada cowok yang lain pada waktu lu pacaran, Neng? Eh. Lu gue denger-dengar lu pacaran Kevin Julio, Neng. Dulu mah kegantengan gua sebelum luntur. Wah, saya udah kayak Kevin Julio. Sekarang aja namanya udah terkontaminasi dengan udara yang terpolusi. Ya, sehingga wajah gue juga perlu berubah. Ini bukan udara terpolusi, terpolusi. Iya. Baru bisa nabun. Nabun laki-laki nggak apa-apa. Besok. Laki-laki sore-sore nabun. Nggak apa-apa. Itu kan tanda-tanda. Oke, enggak. Nah, kita ada rezeki kasih dong, baba dong. Baba lo kan baba gue juga. Jadi Anak lo semuanya tiga laki, Neng? Cowok dua, dua satu. Tuh. Neng, gue mau tanya nih. Harapan dari seorang istri, sama suami, sama nih pangeran cinta lo. Ini harapan lu apa, Neng? Dia kan gue denger-denger dia sekarang MC juga, melawak juga. Dia sekarang jobnya aja udah merembel. Tuh gue udah kayak kutil sebar badan. Iya. Itu harapan lu apa, Neng? Neng. Lu punya suami kayak ini pangeran cinta lu. Harapannya apa, Neng? Harapan sama cita-cita hidup. Banyak cerita mah. Salam. Po, iya, Po, nggak, Po? Iya. Ngomong-ngomong tentang orang kampung lu tuh, ada undangan. Undangan. Tuh. Ini pas banget ini. Tuh ada undangan. Anu, Iya. makan beginian. Makan Dari siapa ini? beginian. Dari siapa ini undangan? Pak RT apa? Oh. Pak RT apa? Pak RT aprak, Oh. aprak. PT Aprak. Oh iya dah. Yang suka aprak-aprakan tuh, Mas. Oh, iya. Makasih ya. Iya, tuh. Tuh, Neng tuh. Duit tuh. Lu lihat apa gara-gara mulai kondangan? Neng. Jadi terputus tuh. Harapan jadi seorang istri, Neng. Buat seorang suami. Itu kan suami lu sekarang ini dari mulai dia servis apa tugasnya ya? Kaki lo. Berapa lama nih servisnya? Ya udah lama. Nggak, berapa tahun gitu maksudnya? Berapa tahun ya? Ya, kira-kira lagi zaman penjajahan Jepang udah. Kalau ngomong, enak ngomongnya. Ada sekitar 10 tahun ada ya? Lebih ya? Ada kurang lebih. Itu kalau lagi sepi-sepi begitu kadang-kadang radio sepi, TV sepi, yang lu servis apa? Bini gua. Bini gua mah gua dol-dol. Odol. Ini nggak boleh dipungkiri loh, ya kan, Neng? Iya. Alhamdulillah, Neng. Lu kalau kata anak lu yang perempuan nih umur 24 tahun anak lu ya? Lu udah punya cucu lu. Iya. Kebetulan emang laki. Jadi mungkin ya anak laki makan nggak seperti anak perempuan. Karena orang laki kan mencari. Ya kalau perempuan kan dicari. Kalau di orang ada udah datang jodohnya, kalau kata orang dulu bilang mah itu kagak boleh di apa namanya tuh? Ditolak, ditunda. Ya, ditolak gitu. Kalau kata. Ditolak ya? Ya. Itu sesuai dengan lagu gue tuh. Apa? Hidup ini indah bila ada kamu. Hidup ini gunda tidak ada kamu. Hidup ini susah saat ditinggalin kamu. Tolak, tolak cinta. Oh, itu lagu judulnya itu ya? Itu nyanyi siapa sih? Ah, nyanyi. Itu yang nyanyi, Tarmin sama Tarmidi. Itu nama asli gua. Cinta ditolak namanya. Ditolak. Iya. Lu alhamdulillah, Neng, ini. Gua salut sama Neng. Terus banyak no orang kebun lega no. Ini sono kebun lega. Ya. Ini kebun, kebun. Ya, lu kebun siapa tahu. Dia kata deket-deket kata bapak, kata anak lu tadi. Saya mah alhamdulillah Bung Ocit. Kiri ke kanan, kiri saya depan lega. Lega. Kirinya lega, Lega. Depan lega. Iya. Lega. Punya lu, Li. Ya bukan. Lah. Ya, lu tahu gua juga bingung tuh punya siapa karena lega banget. Ada 4 hektar. Mudah-mudahan nanti juga di rumah begini jadi anak-anak lu siapa tahu ya, gak? Iya. Ya kan kehidupan orang seperti roda berputar. Iya. Ya siapa tahu emang bapaknya mah di sini kehidupannya empas-empis. Tapi walaupun empas-empis kita selalu bersyukur loh. Bisa apa namanya mensejahterakan anak. Ya gak? Amin. Katakanlah anak dari mulai kagak sekolah sampai sekolah, dari mulai SD sampai SMP, dan yang paling tinggi itu lulusan apa, Neng? Anakku, Neng? SMA. Oh. SMA lu dulu lulusan apa lu? S3. Lah, si nenek bukan SD, Ger. SD, SMP, SMA. Kan S3. Oh, lu SMA udah? SMA dong, lu model kayak muka kayak gua, gua kagak lulus SMA. Ya, Lu, elah. Neng, Neng, lu apa, Neng? Dia mah SR. Hah? SR. Tua aja nih gua. Iya. Di dulu ngerebutnya pada zaman Kolonial. Apa, Hah? Kolonial Belanda ya. Kerajaan Iya. Majapahit atau Gajah Mada? Sekolah SR, ya sekolah rakyat. Zaman dulu. Emang sahabat, kalau suasana begini sambil ngeteh, nikmatin ubi ungu, ubi rebus, singkong rebus, ini makan alami loh. Alami. Original. Original. Kebetulan alhamdulillah kita masih bisa ketemu makanan begini. Iya, tadi iya, kalau kita nggak beli mah kita nggak Iya, ketemu nih. makanya sekarang untuk di wilayah di sini aja udah jarang. Iya. Ada, cuman nggak sebanyak dulu. Kalau dulu kan emang setiap kita di depan rumah aja itu pasti orang nanam gini. Karena Ubi. sekarang mah ya ubi, singkong. Kalau sekarang bukan nanam ginian, batu bata, herbal udah ditanam sekarang mah. Banyak perumahan. Banyak perumahan. Betul. Tapi siapa tahu aja, Li, yang namanya nih ada perumahan Greenland, Puri Bali yang ada di sini, siapa tahu aja nanti itu ninggang di anak lu apa ninggang di apa yang tua atau yang bontot. Dia kawin sama yang punya di apa namanya Sinarmas atau apa, Sinar Sinar Jaya. Nah. Yang punya PT lah, siapa tahu aja jadi orang koka anak lu. Ya, amin. Kan kalau anak lo jadi orang kaya, lu Iya. anak bapaknya udah pasti kan? Oh, kaya. Gembel. Mudah-mudahan, Li, anak senang, bapak juga ikut senang. Amin, amin, amin. Asik, ya. Enak, Neng. Enak. Lu kagak ada tehnya, Neng? Lu mah punya pabrik teh ya? Ya, susu, nah. Sama teh. Jadi nih, Neng, lu salam-salam juga nih buat apa? Saudara lu, lu orang Kampung Waru, Neng? Wah, Bini lu? Seeng. Waru Seeng. Iya, Ada encek-encek lu kalau mungkin so, Neng. Salam tuh bencek. Bener nggak apa-apa? Buat Umi, buat Umi. Umi mana? Umi, Umi, Mak, mertua. Mak masih ada? Masih. Baba? Nggak ada. Oh, udah tiada. Ya kita doain yang baba lu yang udah kagak ada, husnul khotimah. Amin. Mak juga nggak ada ya, Lia? Kalau di sini mak Nah, nggak ada. jadi baba lu tinggal sebelah. Iya, Si neneng, mertua iya. tinggal sebelah. Tinggal sebelah. Sebelah lagi kemana, Li? Sebelah lagi makan kalawahok. Oke, teman sahabat, ini alhamdulillah kita udah berkunjung di rumahnya Bang Jelai, MC Dutdang. Dangdut. Iya. Mudah-mudahan, Li, ya nyari makan buat anak istri mudah-mudahan bisa bermanfaat. Amin, amin. Apapun yang kalau kita syukurin mudah-mudahan bisa bermanfaat. Kita ngebahagiain penonton, ngebahagiain apa namanya Saiful Hajat, itu pahalanya besar. Iya. Gitu. Nah, bini lu nih pulang main. Udah rajin-rajin nih, Oh, laki lu ada kata 1 minggu itu ada job 5 panggung. Iya. Nah, begitu jadi pulang nih Jelai nih, Neng, gue ngasih nasihat sama lu. Jadi pulang kan capek dari mulai siang sampai malam, padahal pulang pagi ya. Berangkat jam berapa kalau mau nge-MC? 10. Jam 10 pagi. Pulang? Jam 2. Jam 2 malam. Iya. Nah, supaya nanti itu duit bisa bermanfaat, begitu pulang ada duit tuh, lu celeng. Oh, pas gua Dapat nih dibayar, gua pulang nih jam 2. Bini gua tuh celeng. Celeng. Maksudnya itu naruh duit. Celeng toner. Ya. Naruh duit lah, tabungin. Oh, gua pikir kali bini gua kejang-kejang begitu Jangan kalau gua dong, pulang. jangan. Dia celeng. Let, lama-lama bini gua seteres. Ya mudah-mudahan lah. Siapa tahu aja lu ada rezeki yang bagus berangkat haji. Amin, amin. Lah, gua bisa umroh gara-gara apa? Gara-gara jual lagu laga. Iya. Bacot kita begini dipercaya sama orang. Tuh, siapa tahu aja lu dapat sinetron terbaru. Oh, iya. Apa judulnya? Apa tuh? Kuntilanak Biang. Ya siapa tahu aja neng, nasib orang kuda lari gampang dikejar, nasib orang siapa tahu. Siapa tahu. Insya Allah, namanya kita kagak tahu untuk kedepannya. Karena sesuatu rezeki itu umur ya itu misteri. Misteri. Ya. Oke, teman sahabat, Neng, lu masih mesen kan Neng di Ocit Ubur-Ubur Neng? Neng, mau mesen kan Neng? Hah? Enggak, udah. Lu ngeden-ngeden aja begitu ngeden di belakang kuning aja gua Neng. Ini Ibu Neneng, Bapak Jelai makasih banyak nih. Ya. Udah ngobrol-ngobrol panjang lebar, udah dikasih apa namanya direbusin singkong, terus ada ubi ungu, ada ubi putih, mantep banget dah. Mudah-mudahan bisa bermanfaat juga Jeli, mudah-mudahan juga biar panjang umur sama keluarga, sama neneng, anak istrinya, pokoknya biar panjang umur, biar sehat, banyak rezeki. Amin, amin, amin. Ya makasih banyak, Li, makasih banyak Li. Ya. Udah ngeteh nih. Ya. Ya kalau Ini gitu ya kita udahin dulu. Mau pantun nggak? Mau pantun? Pantun. Pantunnya habis. Hah? Pantunnya habis. Kalau kan ada pantun boleh dong. Sedikit kita pantun, pantun, pantun. Dikit, dikit. Nggak punya pantun. Ma. Kalau bukan karena bulan, mana bintang meninggi hari. Kalau bukan karena Bang Jeli dan Pok Neneng, nggak mungkin Ocit Ubur-Ubur datang kemari. Iya. Buah duku ada di Cinere, buah pisang ada di Depok. Ada di Depok. Nah, buah nangka ada di mana, Li? Citayam kayaknya. Kayak kira gitu. Nah, begitu aja. Ya. Ya, makasih di Ocit Ubur-Ubur, makasih ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Mantap.